Egen Mekah Madinah niki tejaga side-side Allah, Ibu. Telindungi, tejaga gati Mekah Madinah niki sengaq Mekah to kelahiran Nabi, Madinah ton makam Deside Nabi, telindungi, tejaga karena di situ ada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. Di samping jari doa, jari keselamatan calon jamaah haji, keselamatan dengan sai tau balin, keselamatan bije jari sai tegoris, keselamatan bije jari sai tesunat. Nikilah kelebihan dengan-dengan saq baca solat. Syiar Lombok Center hadir untuk umat, mari bersama syiarkan agama Allah, agar hidup semakin berkah. Dengan semangat kita teruskan perjuangan Rasulullah, agar kelak mendapatkan syafaatnya. Jabon Permai, religius dan bermartabat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam ndeq bare bali. Saq jawab salam, mudah-mudahan benasib lumbar haji. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bismillahi masya Allah, la yasuqul khaira illallah. Bismillahi masya Allah, la yasrifus su'a illallah. Bismillahi masya Allah, ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi masya Allah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa atimmul hajja wal umrata lillah. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, "Man hajja falam yarfus wa lam yafsuq, raja'a kayaumin waladathu ummuhu," au kama qal. Sadaqallah wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'du. Walaupun saq sampun mergi lumbar, Tuan Guru Haji Lalu Mala Syar'i, yang dihormati, kita doakan beliau mudah-mudahan selamat, sehat dalam perjalanan, selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Dane-dane para asatidz, para kiai, tokoh agama, tokoh masyarakat, dane kepala dusun sampun hadir, tokoh adat, tokoh pemuda, tokoh wanita, niniq, mamiq, sanak bije, jamaah laki, jamaah bini, para penziarah, sekaligus tamu undangan pembukaan ziarah calon jamaah haji, saya insya Allah akan menunaikan ibadah haji ke Tanah Suci. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami hadir teniki tercatat sebagai tambahan amal ibadah. Tican berkah endah. Amin ya rabbal alamin. Karena tiang pelungguh sami Tesuruq tepete berkah leq dengan saq berkah. Termasuk beliau niki temuin Neneq. Ya pun kadu duyufullah, duyufur Rahman. Dengan berkah, dengan solah, dengan jari tamun Allah. Yang pun mulai tiang pelungguh sami ziarah. Pun lemaq wan saq uleq masih suruq ziarah. Karena berkah masih. Nah, dengan uleq leq Mekah niki menunaikan ibadah haji dan umrah dengan-dengan saq tebersihang leq dose bande. Yang pun lain ruen munah uleq lemaq. Timaq jaq bereng-bereng laeq laguq uleq-uleq lemaq lu bereng manis jari. Nggih, siq tande wah dose wah telang. Cahaye mue uleq-uleq. Nah, niki biasen sampai sekian jelo ndeqn kanggo sugul biasen tepemiaq anu leq berugaq niki. Ye care leq niki. Napi istilah care leq Kelana? Tepiaqang taoq leq berugaq ndeqn kanggo sugul sekian jelo. Niki anu angkain putiq di atas niki. Niki tepite dengan uleq leq Mekah berkah. Termasuk doa-doa niki makbul. Mandi. Maka malam niki mangkin tiang pelungguh sami tengiring pete berkah leq dengan saq berkah. Saya berangkat menuju tanah suci. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami tat saq ngiring niki sekali lagi tercatat sebagai tambahan amal ibadah saq teterima dait teridoan siq Allah Taala. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah wa syukrulillah, tiang pelungguh sami masih dalam keadaan sehat walafiat. Masih tican nikmat kesempatan, nikmatus sihah wal faragh. Nikmat sehat dan nikmat sempat. Sehingga baun temelinggih hadir. Tiang pun bau kehadir endah siq kadek sehat, dait araq sempat. Nggih, baru mesen beliau baru ndeq tuah uleq masih. Tiang kute leq berangkat baru jok niki. Kandet sehat, kandet araq sempat sehingga baun tengiring, boleh hadir, boleh rauh, boleh bepanggih, boleh mencunduk, boleh bedait dalam acara pembukaan ziarah jamaah haji atas nama Sahnun bin Haji Ahmad Suhaimi. Insya Allah sebentar lagi akan berangkat. Nah, niki sebagai bukti tiang pelungguh sami, ya tengiring doen beliau adeq saq selamat, sehat. Nah, niki mau ndak mau, telu komponen ibadah haji niki, Bapak. Pertama, istita'ah maliyah, ini teparan. Mampu secara harta, araq ji ongkos. Nggih. Araq ongkos sampai nike leq Mekah Madinah. Niki mampu secara harta kene. Nedaq kepeng, ndeq tau lalo. Nggih. Kepeng taq sejute, bu melet nyang Mekah, kanden bau. Berarti beliau niki sudah mampu. Cocok kena tepanggil, sengaq wah mampu. Saq kedue, istita'ah badaniyah. Mampu secara badan, sehat kene. Sengaq lamun sakit, jaq ndeqn wajib. Nggih. No, jaga kesehatan be iye calon niki. Oh nggih, pelinggih muka gagah ruen dari foto kena. Nggih. Nggih. Bajang gati ruen leq foto niki. Jaga kesehatan pelungguh. Mangkin merepot pelungguh mangkin. Batasi waktu terima temui. Timaq jaq temui jauq gule laguq sampai jam sekeq taq betemui kan kurang sehat, laun kurang edaq. Begadang purut temui. Gule jauq. Ekaq ji gule batur serakal lemaq. Batasi temui saq dateng sampai jam sekian, pelungguh perlu banyak istirahat karena ibadah haji dan umroh niki ibadah fisik, Bapak. Ibadah fisik. Panas, berah. Baru ente cerita si beliau, Safa Marwah niki sekitar 400-an meter leq bekeliling. Pitu kali. Ndeqman tawaf baru pitu kali. Mu dalam kondisi cuaca saq panas. Beda cuaca tu kance leq niki. Lamun leq nike aspalan doang nyeledut, Bapak. Tiang sekali mohon maaf, Bapak Ibu. Mudah-mudahan tadi berniat sombong, nggak bercerita sebagai motivasi. Tiang tame leq raudhah niki. Kebetulan ndeq bentek saq ndeq jauq sanu, takaq sandal tiang kebetulan. Jeluang biasa jauq batur atau tas. Andet kanggo jauq sandal tame leq raudhah niki. Maka-maka kengat batur nu lengkap doang jauq netas jeluah. Mu tiang jaq edaq jauq. Arobok titip sandal ke leq jamaah. Titip sandal ke nggih bareh ke bait saq sugul leq raudhah. Siap muni jamaah niki. Demen tuah tame leq raudhah niki, aran jaq tiang nu kocet ke bapak-bapak. Araq doang langan tenyelak kena. Walhamdulillah mauq keto paling julun pas leq mimbar Nabi niki. Ye tok mauq sembahyang. Demen selesai sembahyang sunat, "Assalamualaikum, assalamualaikum," dateng petugas mele nangkat ke niki bapak. Araq mah selesai sembahyang, tengat demakem terus. Malik ke sembahyang tiang lalu ne. Aduh, ndeqn bani usir si petugas nu dengan sembahyang kance dengan baca Quran. Lamun maq angkat-angkat ime, maq bedoe-doe, petaek-taek ketu makam Nabi, yalla, yalla, haram, haram, bid'ah, uni sepeli-peli nu. Oh, tiang akal si kelawan, mauq sembahyang bae. Demen dateng ruen, "Assalamualaikum," laik ke ruen, malik ke sembahyang, tulak. Alhamdulillah, hampir mauq bejumat tetu. Maka-maka keselesai, muka engat-engat jamaah. Embe lain, siapa tanda sepituq nu telah. Musa muk pikiran sandal kemun jauq. Ane mun saq nie jalur adeq lu telah. Mauq kelampaq tiang ibu. Aku telpon ndeq ke jauq HP tu hotel tun malik. Ya kadu sorban sikat lampaq nae, ndeq jauq sorban. Mauq kelampaq leq dike leq Masjidil Haram, Masjid Nabawi, leq makam Deside Nabi Raudhah niki, sampai leq hotel sing taoq micaq enton panas. Betelinjaq tat lampaq, betelinjaq tat nyelelet. Sampai nike leq hotel mubih gelembong nae. Berenyek berai isiq panas. Laguq ndeq kaq salaqang jamaah saq jauq sandal. Memang dusen tiang jike tetegur. Nah niki, bapak-bapak, intin pelungguh lemaq sabar waktu. Ape-ape yaq ndait meneng bae jaq ngerumun-rumun. Sabar wah intin pelungguh. Araq cube bahle dait, sabar. Ye kenen sabar. Man hajja falam yarfus. Sai-sai gawe haji. Mun ndeq beruni kotor, kasar, sumpah serapah, ndeq sabar, rumun. Sengaq nu macem pendait tem lem araq saq icaq seleseh marah. Manusia apalagi naq musim haji kan. Umroh doang aneh tat begejel, apalagi naq musim haji. Uno sa ndeq kadu sandal jepit lemaq. Sandal saq beselo boyaq. Egaq mun ticaq sandal meto ndeq tao mbeten tulak malik. Membareh mun endaq sandal lem setuai, la ilaha illallah si panas. Nah niki. Sandal-sandal saq beselop boyaq sekeq mane-mane, sekeq due persiapan. Panas itu, Bapak. Sabar. Berembe-rembe pendait. Am tesikuq si batur aran dengan Arab niki, Bapak. Ya paling kurang ajaran sebenar. Laguq ndeq taq kene nabi tutuq lahir di mun nabi. Tetep hormat. Kanggo tiang pelungguh sami leq Indonesia niki jaq masih naran beradab. Mun to Bapak la ilaha illallah, ikem sujud nona kape rulun siq nae. Pelai-lai. Ini sekecopong temun tendang bejaga lain itu. Oh iya, temaq renget-renget mantan sale Lombok, jande nini. Sabar, wah apa saq pendait istighfar. Nah, ini yang sering terjadi, Bapak Ibu. Sering membuat orang menjadi kambing hitam. Mbe kenen kambing hitam dengan doang mun pesalaq, mun nie jande doang salaq. Lambatan tesatuq nasi sekediq terus, oh, uni. Ite ndeq tuah biase lambat nyapah to Lombok kuning sili. Sabar, wah, intin sabar. Bersih. Aye kenen mabrur no. Berangkat pelungguh mangkin bersih. Bersih. Zalim, perbuatan, maksiat, dose, genti mangkin siq tobat. Engkah tiaq bae, yaq jauq dose bande jok ketu taoq. Tapi tu em terus setu. Engkah tiang ndeq kaq wade dengan, ndeq kaq sebut elin, ndeq kaq sebut orang, ndeq kaq sebut berembe rue, ndeq kaq sebut aran. Nu macem penggitaq pendengah teli julun Ka'bah. Araq setibe-tibe ngamuk kina. Araq sande naon lain Ka'bah. Kenjulun taon kebeleq. Mbe to Ka'bah uni. Suruq ni istighfar kuat-kuat penggitaq. Edaq bau nanuq niki leq Tanaq Suci niki, ye gen mangkin persih. Perbanyak tobat, perbanyak persihkan diri, ye kenan mabrur niki. Mut sabar, tahu sabar. Mut kerisaq tobat, tiang pelungguh sami sendeq teman ngiring lampaq. Baik tobat jok Allah Ta'ala, tobat kancen manusie. Dengan pembukaan ziarah, adeq saling endeng maaf, saling rede tunas maaf, mut berangkat, insya Allah. Mut tao jagaq unikane, mut tao jagaq pegawean tetun, ie saq tejamin siq Nabi, raja'a. Tulak kelemaq jok gedengan, kayaumin waladathu ummuhu. Maraq entan saq demen jelo saq telahir siq dengan toaq laeq. Ie entan bersih suci, ie aran mabrur. Teterimaan kene. Nggih. Oh, niki sebelah serakal, nggih. Niki piran taq mulai serakal? Serakal julu sekediq. Ya Nabi, salam. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika ya Nabi, salam alaika ya Rasul, salam alaika ya Habib, salam alaika salawat alaika. Asyraqal badru alaina fahtafat minhul duru misla husnika ma ra'aina qattu ya wajhas sururi. Allah, ya Nabi, alaika ya Rasul, salam alaika ya Habib, salam alaika salawat alaika. Mudah-mudahan berkat salawat salam mahallul qiyam Al-Barzanji, mudah-mudahan beliau selamat sehat dalam perjalanan. Amin ya rabbal alamin. Kembeq di setiap tradisi tiang pelungguh di Lombok niki, lamun araq dengan pembukaan ziarah haji, pastin bace Berzanji. Ande naq peroah balen, tauq balen, pasti naraq Berzanji. Ande naq murisang, pasti naraq Berzanji. Ternyata dengan toaq laeq, ie siq tolaq balaq. Ie doe paling hebat, paling solah, siq niaq jagaq. Termasuk adeq saq selamat beliau dalam perjalanan, terlindungi leq cube bahle musibah. Ie gen tebaceang Al-Barzanji. Karena sai-sai bace Al-Barzanji leq sopoq gubuk kan. Sai-sai bace sholawat puji Deside Nabi leq sopoq daerahan. Daerah nike gubuk gempeng niki yan aman, nyaman, tentram, bahagia, damai. Yan tepejaoq eleq balaq, yan tepejaoq eleq bencana, yan tepejaoq eleq cube bahle. Sai kene meno Deside Allah Ta'ala. Dalam surah Al-Anfal ayat 33, "Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim." Allah seno ndeqn Ie hukum, ndeqn Ie azab panjaken kelompok, sopoq dengan, sopoq daerah, sopoq gubuk. "Wa anta fihim," selama engkau Muhammad berada di sekelilingi mereka. Egen Mekah Madinah niki tejaga siq Deside Allah, Ibu. Telindungi. Tejaga gati Mekah Madinah niki, sengaq Mekah taoq kelahiran Nabi, Madinah taoq makam Deside Nabi. Telindungi, tejaga karena di situ ada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu mangkin leq jabon kelane ndeq naraq Nabi te temakamang, berembe entan, telueq-lueq sebut pasengan beliau. Lueq-lueq puji beliau, lueq-lueq sanjung beliau, lueq-lueq sebut ceritaan sejarah kelahiran beliau. Ie ampun tiraq bace "Al-jannatu wa na'imuha sa'dun liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih." Di samping jari doe, jari keselamatan calon jamaah haji, keselamatan dengan saq yaq tauq balen, keselamatan bije jari saq tekoris, keselamatan bije jari saq tesunat. Nikilah kelebihan dengan-dengan saq bace sholawat. Ie ampun to bale lamun kene serakal besentulak. Leq niki napi uni kene serakal? Serakalan. Selakar uni. Umbi tu no kene selakar. Pasti naraq alasan, Bapak. Mun to bale besentulak. Kemben tesebut besentulak, ie jari petulak balaq-balaq bencane cube senu. Saq mule yaq nentun balaq, saq mule yaq nentun cube leq gubuk daerah seno. Leq sopoq dengan seno yaq tebeng cube bahle, laguq sebab sholawat, sebab berzanji, ie jari mental, ie jari dinding, ie jari pager, ie jari lambah, ie jari jagaq mental tulak balaq bencane seno. Ie pun tesebut besentulak. Lamun dengan ngundang merariq doang to bale, ndeq kene lalo ngawinang. Lo nobatang muni. Yaq pesilaq nobatang bareh to bale. Kemben kene nobatang? Penganten sendeq neman akad tesuruq istighfar. Niki baun te masih kene nobatang. Lalo punggaan ziarah haji, at lalo nobatang. At tobat mangkin sendeq teman dateng taoq saq suci. At pesuci diriq juluq sendeq teman taoq dateng taoq saq suci. Ie kene zalim, pegawean zalim, pegawean maksiat, dose bande, gentiq mangkin isiq tobat sendeq teman lampaq. Persiq diriq te mangkin adeq saq makbul, adeq saq mabrur, teterimaq ruen ibadah haji. Ini yang kedua, Bapak, istita'ah badaniyah, adeq mampu secara badan, fisik, sehat, karena ibadah haji ini ibadah fisik. Nah, maq nike saq rukun kedue, tawaf. Seandainya mikot kemudian tawaf, hanya bedanya di situ dengan umrah. Kalau rukun umrah empat. Mikot, tawaf, sa'i, tahallul. Lamun haji teromboq malik ketu isiq wukuf di padang Arafah. Al-hajju Arafata. Haji itu adalah Arafah. Ya gen terus jok Musdalifah, bermalam di Mina. Lamun umroh edaq meriku, cuma lalun tiraq lampaq-lampaq jok Arafah. Ni aran Gunung Arafah, tie jabal kasih sayang. Itu bedait laeq Nabi Adam kance Hawa. Jabal Rahmah, jabal kasih sayang. Lueq laguq pegawean sirik ketun mukengan. Saq tulis-tulis aran macem ente. Mun tulis jodoh. Batu tu Gunung Arafah setian Bapak. Pelak si tulisan manusie. Ape genaq meno pegawean? Mun tiang muk jauq jamaah sekeq. Araq saq ileq bawaq doang, ileq nongaq dengan ndeqn bani taeq. Mun tiang jaq araq sekeq milu jamaah kenike ileq bagian pemepek ileq. Milu. Kemilu tiang turut daun ini. Silaq Bapak, dendeq lepas kauq niken. Ngelento, bae tu muring kekeye. Mauq ketaeq jok to atas. Mun salaq langan kentu. Ya, embe langan tetaeq koneq uni. Nuk pede doang ruen. Oh, makaq-makaq salaq, wah langan kentun, mukengat batur mbe juga tao. Turut ke Bapak, ndeq te salaq lain te bareh lah, taong kemeja uni. Alhamdulillah, ndeq kesasar dait batur isi. Mun umroh nyekedar nike, lalu tejauq jalan-jalan jok Musdalifah. Ni aran Musdalifah, mauq tuduq tu. Dan sunah, bareh terus jok Mina, liwat terowongan, niki taoq dengan saq jamaah Indonesia, ie taoq napi tenda jamaah Indonesia melewati terowongan niki, ton terjadi laeq, lueq mati leq terowongan niki. Karena panas. Terowongan niki sepanjang jalan niki terowongan gunung tebedah, Ibu. Jerurung tu bawaq. Mun daraq-daraq oksigen AC tu dalem kan selesai. Pemberat, jaga fisik. Terus nikem saq tawaf laun, baruq sampun tejelasan tawaf. Ada syarat daripada sah tawaf. Adeqm suci dari hadas kodeq, hadas beleq. Pelungguh kadu kain ihram, ndeqm kanggo beselane dalem. Saq bejait-jait. Ie wah atur kele jamaah, eleq Bir Ali. Kalau kita berangkat dari Madinah, mikotnya di Bir Ali. Sendeq teman tame leq Bir Ali, bapak-bapak, saq kadu selane dalem bejait, mohon sendeq teman bait mikot leq Bir Ali, pade lekaq. Yuning ketian leq Sempeker. Tu dalem bis. Nggih. Pade taat leq aturan, pade patiq larangan-larangan ihram. Dendeq tomboq-tomboq ulum, dendeq tomboq-tomboq muem, dendeq peleng-peleng bulum, dendeq peleng-peleng apa-apam. Mutetu, demen tuah. Siap, Bapak, siap, puni selapuq. Demet dateng nike leq Mekah, yaq tame hotel, mu melet meneq sekeq bapak anu. Mu nangkat, wah kain ihram, mu selane bal kadu. Bapak, unik kene. Piram kadu selane, saq tie? Eleq tu Madinah. La ilaha illallah. Bakat isiq dam. Melanggar soal aturan niki, larangan niki. Tekena isi denda, dam. Beli bembeq. Edaq kepeng beli bembeq, baunan napi aran niki puasa telu jelo berturut-turut. Lamun ndeq mampu puasa, beng fakir miskin medaraq. Berembe kente gunane uninen. Mereka pengen pirara. Beli nar becat-becat lo boyaq bembeq, bete sanggup be puasa telu jelo ni kena. Eh, melilo kepanas nu. Oh, lamun menojak pira kepeng daraq tie mai, mai. Mau bait kepeng niki, mau kelalu beng dengan saq ngendeng-ngendeng li. Nggih. Nah, niki tawaf. Terus posisi Ka'bah ada di sebelah kiri. Ande maq pelungguh mande anu ngandang meriaq, nanti batal tawafnya. Cuma tiang ndeq kabaraq nike-nike lemaq petugas pembimbing nu tegaji ni, itu di baraq. Cuma inti ibadah haji niki adalah ibadah fisik. Ande mandeq naon unin bacaan saq lueq tuken manasik situ, Bapak. Tiang sendiri doang ndeq neman bisi kapal kelueq. Meriaq ketebel lah sing buku manasik situ, Bapak. Buyem ngapal si pelungguh, murah-murah pelungguh sekah. Inget tempo tuntunggak kentelah. Lueq, lueq bukti jamaah tiang saq toaq-toaq niki. Nane mengkah hajah unin dengan bait nia. Apa saq paling kontek mutajah? Labbaik Allahumma umrata. Unin tekena. Enggak nuah tie muni ibu. Labbaik Allahumma umrata. Adin andiq dait saq beloang. Wah, seberaq-beraq bejome. Apa unin saq foto ni, apa unin? Nani mengkah ngacahan. Saran je wah toaq. Mukaling maq tao ngapal saq tebel buku manasik siaq kelueq. Soal neleq Hajar Aswad sampai Makom Ibrahim, beda di situ bacaannya lagi. Yang disunahkan warid dari Nabi. Dari Makom Ibrahim sampai rukun yang keberikutnya. Rukun Sam'i, rukun Iraqi, rukun Yamani, rukun Hajar Aswad. Beda-beda bacaan. Mubareh mun tedengah unin pimpinan, tetu julu. Allahumma, unin tu paling julu taon bareh. Muite tu muri tak temang. Mau ni ngurumur-umur. Ndeq kenaon unin kapa kembace ustaz ndeq kendengah moneng mun ndeq tao. Kan. Masih sah tawaf. Yang pun tersebut ibadah fisik. Timaq maq bacuq motor tu bengaq, serius dengan saq pelik-pelik tu kacau dengan saq bereng-bereng. Laguq segerah lalo aran so, mana-mana selawat, dia tak tahu. Misalnya enggak andai tu selawat, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Iya, wah, puruan. Ketimbang maq moneng bacuq-bacuq kena kaq pedas dengah. Atau paling ndeq, Rabbana atina fid dunya hasanah. Doa sapu jagat. Ini yang dibaca memang warid, kalau yang warid dari Nabi itu dari rukun Yamani sampai Hajar Aswad. Dan dibaca doa sapu jagat, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Allah, ruan manusia ini, ia tok tao nunin doa 1000 bahasa. Araq sesulen ngentak-ngentak, nehi-nehi uni. India. Ndaq kaq mande ndait, laguq segerah mande ndait selawat, mane-mane doa sapu jagat. Anike tepur muter pitu kali. Berembe ande kaq ragu, Ustaz, di pitu apa enem? Kan jiran telupaq. Sariang bait saq sekediq, nggih. Ndak apa-apa memang sejatinya lebih bareh. Pokok ndeq kurang, lebih adeq. Lalu insya Allah, pitu apa enem mau kah muni. Melengu. Pitu apa enem muni, nampe saq paling julun disebut dia bait. Berarti enem. Saq kediq bait. Walaupun saq tetu pitu bareh lebih sekeq ndak masalah. Yang penting ndeq engku kurang. Nah, niki ibadah fisik. Saq kedua, saq ketelun, istita'ah amiyah. mampu secara keamanan. Kembeq niki menjadi syarat dengan lalo haji dan umroh aman, sengaq laeq zaman Nabi haji itu individual, Ibu. Mbe kenen individual, mesaq-mesaq berangkat. Laguq karena banyak gangguan di jalan, banyak rampok di jalan, banyak mencegat di jalan, lueq rintangan mundat lelangan, maka syarat untuk ibadah haji itu adalah aman. Jah takut dimaq janji ke perang dengan itu. Aman, wah. Dendeq tergiur-giur isiq unin ceriten batur. Walaun betembak pesawat, dendeq belalu. Ini jaga taoq dengan saq perang. Laguq saget tuling kesasar, laun nukelir nunin. Oh iya, simaq burung pelungguh mangan meketuna. Ya aman. Insya Allah aman. Karena niki antar negara, presiden dengan kerajaan yang di sana sudah kerjasama. Aman, wah, tidak ada napi-napi. Nah, niki. Jadi berangkat pelungguh, bersih diri, tobat, bersih, iya gantian pelungguh sami dengan saq haji niki naik kelas. Naik kelas. Dengan catatan, kepeng sasi berangkat halal, prosesen halal, tentu ndeqn ilegal. Niki kenang naik kelas baru. Iya, mabrur naik kelas. Dengan saq ibadah haji niki, seseorang yang menunaikan ibadah haji naik kelas. Dengan catatan syarat adeq sasin berangkat niki halal. Ndeq kepeng subhat. Ndeq kepeng ndeq jelas, apalagi naq haram. Mbe kenen kepeng haram, uli tanaq semeton temut jual. Misal, araq hak semeton ndeq tuh habing, iya mut berangkat kan susah. Terus prosesnya ilegal, prosesnya bukan ilegal. Artinya ndeq kecelup-celup, kena. Resmi. Lebih mangkin ketat, bapak tiang muk jeler leq. Deq video-video leq batur-batur leq Mekah niku. Timaq jaq bude pise, timaq jaq bude iqamah, timaq jaq resmi leq Mekah. Lamun ndeq bude tasreh, ndeq ganggu mangkin. Tasreh niki tanden masuk dukhul Mekah, Madinah. Timaq jaq bude pise, timaq jaq resmi mama tetu. Mun ndaraq tasreh niki jaq tentangan doang jaq Jeddah. Niki siq ketatan mangkin. Maka pelungguh tedoe siq jamaah lueq. Tuan guru hadir baru. Beliau-beliau niki, bapak-bapak mandi doe niki, selamat sehat pelungguh dan pulang membawa haji yang mabrur. Selamat sehat bertemu kembali dengan keluarga. Saq terakhir, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, wah malem. Oh, begaq mauq de pelungguh mele oneq. Wah, due ya, ican pelungguh lamun masalah jamak qasar salat, salat di pesawat niki nanti tugas pembimbing pelungguh betul lemaq. Tebak jadi tebimbing no tu pesawat lemaq. Karena ada aiq tu pesawat lemaq, barang tam istinja nggih. Betul mandai aiq tu pesawat, mesti 9 jam, 10 jam maq tuku. Ya Allah, iya tu, iya enggak betul lelah, Bapak. Enggak betul tipuh wane. Sakan pesawat iya, bu ngudut dia terganggu. Mu araq, wah sekeq bapak nunding ketaun kene, badeq ku wah setenge rukuk ngempes. Lombok doang iku. Ini nek kaji bapak sia. Mu pesawat tun ngudut. Saran edaq baun balaq. Saran batur Lombok, jam bimbita. Tu hotel, tu Mekah, Madinah. Dem kanggo ngudut, tunin tekoloang malarem. Edaq meren keren ruen. Mulai edaq baun balaq ngudut. An mati masih tebalaq munah nyari nu bapak nin milik ka. Tetu nggih. Kaya-kaya tiang, Pak. Maq balaq kengkah ngudut jaq sere, maq balaq kengkah merariq. Lamun kaq masih tebalaq engkah berombok malik bedue jaq masih kaq tao. Lamun kaq ngudut tu ni ndeq tao. Laguq taon aturan pesawat ndeq ganggu bahaya. Bareh mun naq julat kan ndeq nite doang kutu. Selapuq. Nah, niki jaga kesehatan, berangkat lillahi ta'ala, niat ibadah, wa atimmul hajja wal umrata lillah. Dia sempurnaang haji dan umrah karena Allah. Sampun anaq araq embel-embel saq lain. Sampit leq nike fokus ibadah. Pun ndeq taq kanggo belanje mentuk, belanje. Laguq ade ngaraq waktu. Ni ndeqman rukun saq kedue mun gawe. Kaya inaq senun. Nane tentu to Mekah. Et lalu koloq koper, et baraq to kamar. Et sendeq temane lan paq tawaf. Wah, taq jomet, mbe tun tegejual kocor emas nunu satu. Kocor emas lun ketuan, ndeq neman tawaf. Baru nasekeq rukun mun gawe, ndeqman jok rukun saq kedue. Japaq de kocor emas, inaq, uniken. Enggak lu tetilpon, to balik, engkah ke lupaq, kocor emas nu, nuni ne. Bareh telalu tawaf ni malik. Nah, ni masih sampai jam 2, jagaq jam 1, bareh atu ya. Dia memansai uniken kan. Laun temite saq meriku-riku nuluiq ku begelayat. Aneh ruwet toh kan baq hotel setahun ni. Laguq laun lupaq ko ni. Subhan. Araq waktu belanje bareh. Oh, ustaz, ndeq belanje menu. Belanje, ketian laguq teduq-teduq entah. Teduq-teduq. Ye kurang pemelanjaq tuiq jaq. Karena memang lueq, napi aran niki, jamaah-jamaah saq dateng boyaq teniki. Demen taon tan tetu, alhamdulillah saq nonton-nonton leq YouTube. Saq boye-boye ente leq YouTube niki napi unin, nane jaq bedait tu ni. Wih, jaq, YouTube doang, tok kayak ngak, bau enten tunas befoto bareng unin. Uli, maidah parti sidap seberaq. Befoto, bapak malik, kan kena ulang, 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 ulang. Subhan. Mare julu ustaz mun ndeq jelas, uni malik kena ulang. Laguq ndak apa-apa dah, kasa kuat kali befoto laguq kurma rutop nu jauh am tu. Kurma sama si katang. Terus jauhan sorban, silaturahim ziarah. Nah niki, jarin itu saja fokus ibadah, leq hotel niki terlalu nyaman tetindoq. Dendeq saq tindoq laloq. Nggih, mbe kenaq dendeq saq tindoq laloq. Dendeq tindoq maraq tat leq bale tat loloq beteloso. Ande maq tindoq mau besimbut kadu simbut hotel situ. Ya lolos semua mun ndeq dengan duduk. Ie gen berembe tat tedem ite jagaq waktu, Bapak. Mut pegelanting naen. Ndeq tetedem lurus. Tulen naen tebegelanting adeq jelap meleh. Enggaq ndaraq mut dengah napi-napi munah tu dalem taoq. Dengah ngebang di Masjidil Haram ndeq taoq ne. Isi tinggi taoq tetu atas. Kurang-kurang niat ibadah. Memang rate-rate Bapak Bu Ketua. Takenang be bapak-bapak keniki saq sampun mergi haji umrah niki. Pasti lebih nyaman ibadah tu Madinah, pasti. Tetu, Bapak? Lebih tenang ibadah tu Madinah, lebih rajin ibadah tu Madinah, rajin. Ketimbang leq Mekah. Lamun leq Mekah berat ujian, Bapak. Apalagi maq mauq hotel leq bagian Mispalah. Jaoq, mumbin panas. Iye ampun, aru-aru telampaq tu lemaq Bapak pelungguh. Ande naq subuh, wah jam 3 wah taq lampaq. Lamun naq kamat to maq dateng je tu bawaq hotel to mauq Allahu Akbar, bi penoq manusie. Jelo Jumat aru jam 9 kelemaq telampaq. Ye ampoq temauq tu julun Ka'bah, ye ampoq temauq tu julun saq rapet-rapet ni, kane mun naq wah ngebang-ngebang maq ceret ti. Naq cere-cere Lombok ente jaq. Musa wah ngebang doang, wah kamat tilik dateng eti jaq. Musa terowongan, Bapak. Tuh, Oh, lingkat paling atas dan tulu. Mu kemancet dateng tu, wah selesai dengan bejumat. Jarin fokus ibadah lillahi ta'ala, jaga hati, jaga unikana, jaga ucapan, sabar. Insya Allah, iya sih. Oleh-oleh nika mabrur. Makbul, terima ibadah haji. Amin ya rabbal alamin. Sekedar niki dah ketur tiang, kurang lebihnya tunas sampura. Tiang masih meleng ke boyaq-boyaq saq lontah-lontah nu. Tiang araq tiang jaq barang lontah sebalik. Nggih, araq. Araq. Oh iya, kebetulan lu boyaq endah. Kalau nek keleman dia toh boyaq. Tunas sampura lamun araq tutur bahasa. Nikana ada teder penyampaian tiang saq kurang cocok, kurang pantas, salah keliru. Itu datangnya dari dewek pribadi lagu, namun araq saq kena, itu datangnya dari Allah Subhanahu wa taala. Hadanallah wa iyyakum ajma'in, ihdinas siratal mustaqim, Allahumma fiqil aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.